Witam was wszystkich bardzo serdecznie, to zaś ja, Paweł Polok w szlagierach i wicach. Witam was karnawałowo. Już przyjechali do nas nasi goście. Za chwileczkę będziemy z nimi gadać, za chwileczkę będziemy śpiewać, będziemy łosprowiać rozmaite wice i insze gotki. Jo leca wartko gościom zrobić kawa. Obejrzymy się teledysk i zaroski z wami będziemy. Dzień jak co dzień, zaś w szolce kawa parzy się. Ty się śmiejesz i szczerujesz mnie. Chciałbym z tobą czasem na spacer krótki iść, ale ty wolisz wciąż zmierzło być. Bo cały czas bołach na boku. Nie przeciągaj struny, daj mi wreszcie spokój. Bo ja chciała cukiernika, by maszkyty nosił mi aż pod drzwi i serduszka z czekolady wciąż posyłał do domu. Weź nie bądź zmięta płyta, pogodałaś nie rozrze. Ach, nie jest źle. Fajny Carlos to muzykant, toch gitara spaczą się. Tak się pinko na tej gitarze bluesar żnie. Coś mi miękko, coś wzrusza mnie. Tak się śpiewa, różne melodie nuci mi. Nie wiem jak powiedzieć mu, że mi wstyd, że ja się ino tak powiedziała. Jo się tylko z niego tak zażartowała, że jo chciała cukiernika, by maszkyty nosił mi aż pod drzwi i serduszka z czekolady wciąż posyłał do domu. Weź nie bądź zmięta płyta, pogodałaś nie rozrze. Ach, nie jest źle. Fajny Carlos to muzykant, toch gitara spaczą się. Bo ja chciała cukiernika, by maszkyty nosił mi aż pod drzwi i serduszka z czekolady wciąż posyłał do domu. Dzisiaj do mnie gro muzykant, a cukiernik wypadł z gry. Jak widzicie, są już z nami nasi goście, zespół Metrum, czyli Reni i Marko, albo Teresa i Marek, jak kto woli. Witam was bardzo serdecznie. Witamy serdecznie, Paweł. Witamy was wszystkich widzów, wszystkich tych, którzy zaglądają na nasz program. Witamy was w karnawałowym czasie.
trochę już od świąt minęło. Jak wam minęły te święta? Co żeście tam ciekawego narobiali? No Marek zrobił dobre makówki. To Ja? muszę go zareklamować, bo zawsze Jest robi specjalista od makówki. makowej. Robisz dobre makówki. Ma przygotować lęga i tak dalej. To bardzo dobrze. Lubię to robić. Tak. Ja sobie tego nie wyobrażam, bo ponoć są kupne makówki. Że, ale to Raczej nie. chyba się to na Śląsku tak fest nie przyjmie. Nie. Czyli ty robisz swoje makówki. Twoje makówki. A nie zostało ci tam jeszcze co? Nie, już nic. Hop, ja zrobił miska, to już we Wilia poszła. Pierwsza. Zamówienie było, zamówienie. No. A druga jeszcze, że musiał po świętach zrobić. To widzisz, to bardzo dobrze. No ale my tu zaczęli gadać o makówkach, o ważeniu, a wy się kojarzycie przede wszystkim ze śląskimi szlagierami, ze śląską muzyką. Jak to się wszystko zaczęło? To wszystko tak się zaczęło, że Marek śpiewał w Międzynarodowym Big Bandzie w Niemczech. Tam Ale już... to już było 20 lat No. temu. I ja śpiewam na galach w Niemczech, ale myśmy się w ogóle nie znali. Dopiero przez przypadek tutaj u nas w Siemianowicach, w Miałkowicach, przez kolegę żeśmy się poznali i doszliśmy do wniosku, że trzeba coś zrobić fajnego. I kiedy to było? 17 lat temu. O już? No tak, 2 lata temu żeśmy mieli Jubileusz 15-lecie. 15-lecie, no tak, w 98. Czas leci. W 98. To już żeście są ze sobą dość trochę lot. I od czego żeście zaczęli? Pierwsze żeście wleźliście do studia i zaczęliście coś nagrywać, czy pierwsza na estrada? Wiesz co, pierwszy raz to było tak, że był taki koncert do zagrania, a my się spotkali przez kolegi właśnie i trzeba było na szybko coś zorganizować. I na tym koncercie byli goście z zagranicy, z Austrii i tak dalej. Bo to kurczę, tam wymagania były, żeby coś po niemiecku zaśpiewać i ten. Ja już po niemiecku. No kurczę, śpiewała w Niemczech, ale ja śpiewam, ale nie rozumie, co śpiewał, nie? Ja go mówię, co, no to dobra, zrobimy coś razem, wystąpimy tam. Tam my wystąpili i razem my zaśpiewali pierwszy raz. No parę prób było i tam my zaśpiewali taką piosenkę, utwór znany bardzo w Niemczech, Sierra Madre. I po tej piosence podszedł do nas taki Austriak, pamiętasz? I powiedział, że my bardzo dobrze głosowo pasujemy. I od tego momentu coś się zrobiło. I my tak z niedowierzaniem spojrzeli, ale jak tak godo, to może spróbujemy. Może coś w tym jest. I w sumie po 3 miesiącach my poszli do studia nagrań. I nagraliśmy kasetę. Kaseta, światowe przeboje. I to było w języku i angielskim, i niemieckim, i w hiszpańskim, także było tak w 5 językach, że tak powiem, śpiewamy. Czyli wyście zaczęli, idzie powiedzieć, międzynarodowo. No tak, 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 to żeśmy znaczy, zaczęli. Bo przeważnie to jest tak, że dużo zespołów tak powstało, że się tam spotkało, czy było 3 kamratów, nie, czy jakieś tam 2 dziołchy, spotkali się, coś se tam pograli u siebie, coś se tam pograli gdzieś tam obok, w mieście czy we wsi, nie? I tak stopniowo co rozdali, a wyście zaczęli z wielkim rozmachem. My tak bardziej internacjonalnie. No. Założenie było takie, nagromy to, co potrafimy dobrze robić. Czyli Tym po bardziej, polsku, po niemiecku. że w Niemczech było po wymagane angielsku. właśnie, że w tych 5 językach, nie? A że każdy z nas jakieś tam przygotowanie muzyczne ma, bo Marek się uczył, ja tak samo w szkole muzycznej w Katowicach, tylko że operowy śpiew. Także No. to było trochę co innego. Także mówimy, trzeba coś zrobić i wykorzystać swoje I z tym umiejętności. materiałem mogliśmy się pokazać w Niemczech głównie, nie? Też. No bardzo dużo właśnie w Niemczech. Także dopiero później było Tak, my tu te wskoczyliśmy. śląskie i tak dalej, to było wdrażanie, nie? Ale tak my zaczęli w ten sposób. No i bardzo dobrze, żeście się chcieli pokazać przed publicznością międzynarodową, a teraz pokorzymy się przed publicznością naszej telewizji, bo już puszczymy wasza pieśniczka. Kocham Ciebie mocno tak, mój Ty kochaneczku. Powiedz no mi, czemu Ty mieszkasz tak daleko? Gdybyś bliżej był, to ja mogłabym Ci dzióbka dać.
Gdybyś bliżej był, to jo mogłabych ci dzióbka dać. A tak miłość naszą na odległość trwą, ty i jo. Nie wiem, co robić, kiedy nuca się. Chodza se po wsi, lachą z wyletim. Nie wiem, co robić, kiedy nuca się. Chodza se po wsi, lachą z wyletim. Nie wiem, co robić, kiedy nie macie. Chodza se po wsi, lachą z wyletim. Nie wiem, co robić, kiedy nie macie. Chodza se po wsi, lachą z wyletim. Obejrzeliśmy ten teledysk. No i tak, zaczęliście grać i potem już poszło, bo tu mam w ręku płyta, kaj jest pieśniczka, gdy miałaś 17 lat. To jest pieśniczka, muszę od siebie powiedzieć, kiero w naszej liście szlagierów po śląsku, kajś tam bez przerwy się pojawia. Może ona nie zdobywa od razu pierwszego miejsca, ale ludzie o niej pamiętają, co jakiś czas głosują i ona bez przerwy kajś tam się przewija. O to chodzi, Paweł, żeby ta muzyka się utrzymywała zawsze na jakimś tam stopniu. A nam jest miło, że pamiętają, bo to No nie właśnie, o no to o chodzi, to chodzi. nie? żeby cały czas gdzieś tam... To jest taka radosna piosenka, taka właściwie bardzo... Mnie się ta pieśniczka fest podoba, a na tej płycie ona ma numer 15, a jedno miejsce wcześniej, czyli numer 14, jest pieśniczka, nazywa się Zgobnik. A w tytule Erst ein Cappuccino, czyli pierwsze cappuccino. Bo ja najpierw jeszcze, publishingowy najlepiej, ja jeszcze tylko powiem tak, że jeszcze wcześniejsza płyta była Series Hit Parade, czyli po niemiecku. I tam jest w oryginalnym języku właśnie to cappuccino, bo mamy w języku oryginalnym i publishingowe rzeczy również mamy. Także o zgobniku to jest o takim wopie jak on. Bo się do tego oficjalnie przyznawał, że on jest taki zgobnik. wiesz. Ja? Czyli ty, No, on obiecuje wyżak, a potem zrobią to po tym, no o takim fajnym śląskim wopie. czyli na zasadzie kierowniku dejcie mi ludzi, ja wam to zrobię. I to o ciebie jest ta pieśniczka. I no jako jeden się przyznawał, wiesz, bo tak się nie- Wieża. Ta płyta jest bardzo fajna. Myślę, że naszym widzom też przypadnie do gustu. No a już na pewno przypadnie do gustu właśnie ta pieśniczka Zgobnik. Jak nas zgubisz, to ciche są dni. Łazisz wciąż z kąta w kąt jak cień. Badasz mnie, czy przeszło mi, ale nie. Bo ty już nie będziesz na nerwach mi grać. Każdy wyskok obracać w żart i czarować mnie słodko tak. Najpierw cappuccino, potem dobre wino, ze mną będziesz pić. Weźmie świeca ręka, skończy się udręka, słodko powiesz mi. Ta jedna noc nie trwa, dni my i nasze sny. Najpierw cappuccino, potem dobre wino, przy mnie ty. Ja wiem, wynagrodza ci każdy zły dzień. Zrobię pranie i pójdę
z psem. I no nie gorszysz na mnie się, bo mi źle. O nie, nie chcę słuchać już tych twoich kłamstw. Nie wiem już płakać czy się śmiać, gdy za chwilę mi powiesz tak. Najpierw cappuccino, potem dobre wino, ze mną będziesz pić. Weźmiesz mnie za rękę, skończy się udręka, słodko powiesz mi. Ta jedna noc nie trwa, nie my i nasze sny. Najpierw cappuccino, potem dobre wino, przy mnie ty. Najpierw cappuccino, potem dobre wino, ze mną będziesz pić. Weźmiesz mnie za rękę, skończy się udręka, słodko powiesz mi. Ta jedna noc nie trwa, nie my i nasze sny. Najpierw cappuccino, potem dobre wino, przy mnie ty. Najpierw cappuccino, potem dobre wino, przy mnie ty. Najpierw cappuccino, potem dobre wino, przy mnie ty. Obejrzeliśmy ten teledysk. Muszę powiedzieć od siebie, że ten teledysk, w ogóle wasze pieśniczki bez przerwy się cyklicznie na tej naszej liście szlagierów pojawiają. Może one nie są sztyc w notowaniu czy na pierwszym miejscu, ale bez przerwy kaś tam ktoś na nie głosuje i to jest moim zdaniem bardzo dobrze, bo to znaczy, że ludzie o was pamiętają i że sztyc się cały czas podobacie. Ja. Wiesz, oni z nami śpiewają, to jest najfajniejsze, oni te teksty znają. I bardzo dobrze, że z wami śpiewają. Bardzo dobrze, że ta sztuka śpiewu jednak nie zamiero, że ciągle się ta muzyka podoba. No i mam ta wasza płyta, bo tak jak my go dali, zaczęliście razem występować już jakiś czas temu. Wystąpiliście, potem już poszło, zaczęliście nagrywać te pieśniczki, które tu są na płycie, są richtig bardzo fajne. Dziękujemy. Myślę, że i naszym widzom się te pieśniczki spodobają, bo my teraz właśnie puszczymy jeszcze jedna wasza pieśniczka. Myśli gdzieś w sercu schowane, wyśpiewać dziś pragnę ci. Czas płynie nieubłagalnie, tak szybko mijają dni. Dzisiaj, gdy masz swoje święto, chcę mocno przytulić cię. Białe konwaje na szczęście podarować ci chcę. Zapach kwiatów tych nigdy nie ustanie, bo w tym dniu marzenia spełnią się. Niech dzwoneczków dźwięk tych białych konwali zaniesie ci mych życzeń treść. W dniu twego wielkiego święta
dźwięk tych białych konwali zaniesie ci mych życzeń treść. Zapach kwiatów tych nigdy nie ustanie. Bo w tym dniu marzenia spełnią się. Niech dzwoneczków dźwięk tych białych konwali zaniesie ci mych życzeń treść. Zaniesie ci mych życzeń treść. Przed zabawą karnawałową mama się tam maluje przed lustrem i tako mało cera do niej przychodzi, nie? Ta dziążka go do mamo, a czemu ty się tak malujesz? A ta mama go do no, żeby piękniej wyglądać. A długo to zetrwo, zanim to zadziało? Piękne są te nasze pieśniczki, piękne są te nasze wice. Fest mi wonio ten wóżd, muszę powiedzieć. Ja już tu smaka dostawam. Co ty masz za fajną płytę? Pokaż mi. To jest płyta, widzisz, to jest płyta kapeli ze Śląska. I widzisz, dobrze, żeś powiedziała o płycie, bo opadał o wóżcie. Dziś o nas tu gości firma Berger, kieromo takie dobre wyroby. Widzisz, jak tu pachnie, a tu będzie woniać jeszcze bardziej, bo 6 lutego tu będzie biesiada. Słyszeliście już Ja. na tej... Wszystkich bardzo serdecznie zapraszam. Są my w restauracji Rezydencja pod Wiatrakiem w Rybniku. I to jest naprawdę rezydencja. I tu jest bardzo pięknie, tu będzie biesiada. My też tam oczywiście bydymy. Będzie kapela ze Śląska, będą taki dobroci, będą jeszcze insze Będziecie dobroci. śpiewać takie piosenki fajne. I będziemy śpiewać właśnie, będziemy śpiewać pieśniczki z tej płyty i teraz chciałbym Was zaprosić i wszystkich widzów do tego, żebyście obejrzeli jedna nasza pieśniczka, no i potem mi powiecie, co o niej Bardzo się sądzicie. cieszę. Cieszymy się. Joje młodo nowa liga, nie chce męża i no synka. Niech mi śpiewo serynady, dowo serca z czekolady. Jo się nie chce jeszcze
I co fajno pieśniczka, nie? Rewelacja. Ty, ale mi się podoba. Ja? Ja, jak się ta baba nie chce wydać, ty. Normalnie fajny. Widzisz, zaraz ci powiem widz, my tak będziemy właśnie grać na tej biesiadzie 6 lutego. Kaj was bardzo serdecznie zapraszamy. Liczę, że się sam wszyscy w rezydencji pod wiatrakiem spotkamy. Będą też taki dobroci jak tu teroski mamy, także byćcie z nami. A wiesz, jaki mi się widz wspomniał a propos tego, wiesz, takim chłopu umarła baba, wiesz? No i był wdowcem, wiesz, i drugi raz się ożenił się. No i wiesz, i ta baba mu waży tam te obiady, wiesz, a staro się przy tym, nie? A on sztyć, wiesz, siedzi nad tym talerzem, go to nie ma taki, jak moja nieboszczka to ważyła. Ty wiesz, to ta zaś na drugi dzień jeszcze coś, wiesz, a taki mięso, a taki, nie? A ten zaś siedzi, to nie ma taki, jak moja nieboszczka ważyła. Ona se już nie wiedziała dać rady. Zostawiła garnek na piecu, zaszła do sąsiadki, wiesz, jak baba do sąsiadki, nie? Idzie na 5 minut, wraca za 3 godziny. Przyszła nazad, zagląda, ta zupa już przy polu, no wiesz, a tu chłop klupie z roboty przyszedł, nie? On go, do co dzisiaj będzie na obiad, no co ona miała zrobić? No dała mu ta zupa, wiesz, on to jego do ja. Teroski to jest taki, jak ważyła moja nieboszczka. Dobre. A jak już godamy właśnie o takich śmiesznych rzeczach, to mamy taką pieśniczka zespołu, który niedaleko was mieszka. I to jest bardzo fajno, tako śmieszno, radosno pieśniczka. Teraz się ją, skoro godamy o biesiadzie, też obejrzymy. Nasz familok dzisiaj ma wielki dzień. Fówcy wiary jak go budowali. Na ten dzień czekała tu cała sień. Dzisiaj będzie grać, muzyka grać. Jorgu zrobią szałot, zaparzą tej. Jego uma z okna wachowała. Ślazła na gówroła do kufli mier. Janek będzie zaś na łyżkach grać na naszym placu. Są dzisiaj tańce, z efektu hejbli nadepną na palce. Krista i Greta wyszliglowane, a ci galoty no dzisiaj na kant. Na naszym placu dzisiaj jest blisko, tańcują rumba i twista i wszystko. A ze głośników muzyka leci, opa się śpiewa do rytmu na raz, dwa, trzy. Ten familok stawiał ojciec i syn, Tukaj Malta razem rychtowali. Dzisiaj wspominają to cały dzień. Nawet Farosz jest i jego pies. Oglądają chałupa tak z każdych stron. Te czerwone okna, fensterbrety. Dzisiaj przeca to jest rodzinny dom. Bez to bawią się, bo każdy chce na naszym placu. Są dzisiaj tańce, z efektu hejbli nadepną na palce. Krista i Greta wyszliglowane, a ci galoty no dzisiaj na kant. Na naszym placu dzisiaj jest disco, tańcują rumba i twista i wszystko. A ze głośników muzyka leci, opa się śpiewa do rytmu na raz, dwa, trzy. Na naszym placu są dzisiaj tańce, z efektu hejbli nadepną na palce. Krista i Greta wyszliglowane, a ci galoty no dzisiaj na kant. Na naszym placu dzisiaj jest disco, tańcują rumba i twista i wszystko. A ze głośników muzyka leci, opa się śpiewa do rytmu na raz, dwa, trzy. Napija się kawy, bo sama ją fest dobro kawa. Takie A muszę- dobre słodycze. Jak my zaglądali na ta druga pieśniczka, to widzę, że jo zaczął jeść, wyście też zaraz zjedli. Ten deser fest był dobry. To nie szło Nie. patrzeć na to. Właśnie. No ale godamy o tym, co będzie, bo godamy o tym, że będzie biesiada, a ja się was chciał spytać,
Jakie macie najbliższe plany na przyszłość? Wiesz co, najbliższe plany to tak, my tak spędzamy i w studiu i mamy grania, tylko że koncerty tylko nie zapamiętałam, ale na pewno w Opolskim, W Polskim, a Niemczech. później jedziemy do Niemczech, tak. I co, długo tam będziecie, czy na krótko? Do Niemiec na jeden koncert. Aha, A potem wracamy. czyli nie... Tam i nie na zód. tam i na zód. Tak. Czyli idzie powiedzieć, że za chwilę zaś będziecie na zód Ja, bo mamy dalej robotę. i zaś nasi widzowie będą was mogli oglądać. I z nami śpiewać. Bardzo się cieszymy, fest się radujemy. Płyta żeście niedawno wydali i my o tej płycie za chwileczkę się pogodomy, ale jeszcze się pierwsze obejrzymy pieśniczka. Siedza i myśla, taki mój dzień. Ktoś godo, ją kuchy jak pień. Ona mi wczoraj zatrzasła drzwi i nie do śmiechu mi. Sobota sum, w niedziela sum, co robić na gitarze grom. I myślę, że wcale nie będzie źle, że zaś spotkamy się. W piekarach jest gryfnota Lady Anita. U nas nie walą mnie. Jo czuję się jak dorwiają, to będzie źle. Powiedz ino mi, żeś ty moja jest Anita. Chyba zerwie mnie. No chłopie, skąd ją wcale nie chce cię. Może kupię ci drogi szal i zaproszę cię kać na bal. Ino powiedz mi, wiele jeszcze dni, czy 2, czy 3. Idę przez park, rozglądam się, coś skrada się koło mnie. To kumpel mój idzie z babą na złom i woło, witam cię. Wystraszył się, pospeszył mnie i godą mu gibko w czym rzecz. Anita mi wciąż po nocach się śni, ją muszę ją już mieć. W piekarach jest gryfnota Lady Anita. U nas nie walą mnie. Jo czuję się jak dorwiają, to będzie źle. Powiedz ino mi, żeś ty moja jest Anita. Chyba zerwie mnie. No chłopie, skąd ją wcale nie chce cię. W piekarach jest gryfnota Lady Anita. U nas nie walą mnie. Powiedz ino mi, żeś ty moja jest Anita. Chyba zerwie mnie. Może kupię ci drogi szal i zaproszę cię kaś na bal. Ino powiedz mi, wiele jeszcze dni, czy 2, czy 3. Niepotrzebny mi żaden szal. Nie chcę z tobą też iść na bal. Weź się klupnij w głowa, jo jest przecież wdowa. Nie ma szans. Przychodzi chłop do doktora, go do panie doktorze, się tak źle czuje, to jest niemożliwe. Doktor go zbadał, go do co mi pan tu opowiada, że się pan źle czuje? Pan jest zdrowy jak koń, proszę zaraz prosto stąd iść do roboty. Chłop się pożegnał, wyszedł, jak wyszedł do tej poczekalni, to się przewrócił i na miejscu umarł. Doktor wyłazi, zagląda i go do ludzi w poczekalni. Widzicie? Wolą umrzeć jak iść do roboty. Szlagiery i wice, mieliśmy szlagiery, no i Słodkości, zapachy, Wszystkiego wszystko. po trochę. właśnie, ale wygląda mi na to, że zaś będą szlagiery, bo mam w ręku wasza najnowsza płyta i wygląda na to, że tu są same szlagiery. To jest płyta
ostatnio wydano. To jest ostatnie, najnowsze. Ja. Najnowsza płyta zespołu Metrum, czyli Reni i Marko. I tu widzę pieśniczka numer 1, a Morek robi to, co chce. Widzę, że słowa Polski tyś napisała. A wiesz, jak się ta piosenka teraz nazywa? Nie. Wiesz, jak ja bym nazwała? Nie. A Marek robi to, co chce. A ty rychtyk robi? Nawiązuję do zgodnika. Nie, do ciebie. Bardzo fajne są pieśniczki na tej płycie. Jest ich tu 14. I ta płyta już jest w sprzedaży? Ona jest w sprzedaży, ona jest od zeszłego roku, od września. my mieliśmy praktycznie, bo 15-lecie, 15-lecie i to była płyta na premiera na koncert, nie? We wrześniu. Wasza najnowsza płyta i ona się właśnie tak nazywa jak ta pieśniczka. Tak, to jest pieśniczka, ja. I ta pieśniczka się teroski obejrzymy. Gdy ujrzałem Cię pierwszy raz, serce me jakby piorun trzasł, nie widziałem nic. Wszędzie byłaś Ty, Wywróciłeś mój cały świat. Jak w tej grze to był szach i mat. Nie wiedziałam, czy to się tylko śni. Czuły gest, słodko do nas szle. Potem już każdy dobrze wie, że Amorek robi to, co chce. Pocałuj mnie, kochać to nie żaden grzech. I rób co chcesz, nie wahaj się, kiedy w sercu miłość jest. Pocałuj mnie, kochać to nie żaden grzech. Lecz każdy to wie, że gdy dorwie cię, już nie uwolnisz się. Dałeś mi białej róży kwiat, darowałeś swój cały świat. Wszystko kwitło już, amor był tuż. z każdym dniem byłaś bliżej mnie. W sercu gdzieś czułem słodki lęk, ale dzisiaj wiem, Dobrze stało się. Czuły gest, słodko do nas szle. Potem już każdy dobrze wie, że Amorek robi to, co chce. Pocałuj mnie, kochać to nie żaden grzech. I rób co chcesz, nie wahaj się, kiedy w sercu miłość jest. Pocałuj mnie, kochać to nie żaden grzech. Lecz każdy to wie, że gdy dorwie cię, już nie uwolnisz się. Pocałuj mnie, kochać to nie żaden grzech. I rób co chcesz, nie wahaj się, kiedy w sercu miłość jest. Pocałuj mnie, kochać to nie żaden grzech. Lecz każdy to wie, że gdy dorwie cię, już nie uwolnisz się. Lecz każdy to wie, że gdy dorwie cię, już nie uwolnisz się. Śpiewki piękne, wice piękne, muzyka piękno, a wasze pieśniczki wszędzie się podobają, to już wiem, bo zaczęliście międzynarodowo, jeździcie do Niemiec, jeździcie i kaj indziej, a kaj właśnie najbardziej lubicie występować? U nas, na Śląsku. U nas tu wśród swoich, nie? Czyli najbardziej wam się... Cały Śląsk i za granicę lubimy jeździć, do Niemiec przede wszystkim. My lubimy w Dużo ogóle, jak z Ślązaków nami jest. śpiewają. To my bardzo się cieszymy, bo tak, bez nich nie byłoby nas. Na Kochani pewno. Państwo, bez was nie byłoby nas.
I to jest tak energia w dwie strony praktycznie. Także się bardzo cieszymy, że ma sens to, co robimy. Czyli idzie powiedzieć, że wygląda na to, że jeszcze wiele przed Wami i tych pieśniczek, i tych występów, i tego wspólnego śpiewania. No mamy taką nadzieję. bo- Tego se życzymy, nie? Tego co życzymy Tego se właściwie życzymy, bo to jest- wszyscy, ponieważ ta energia płynie i niejednokrotnie człowiek ma dosyć, bo jest bardzo zmęczony, ale ci słuchacze, ci ludzie nam dają tą Czasami są energię, chwile, że warto. czasami są Tak, chwile właśnie zwątpienia, mówię. że człowiek kurczę nie wie, czy to dalej robi, czy nie, bo czasami są takie załamania i ten, ale z reguły to polega na tej wymianie energii. Jak zagramy ten koncert i widzimy, że ci ludzie Że to ma śpiewają, że sens to się po podoba, prostu. to zaś zbieramy ta energia i znowu działamy. Nie? To bardzo dobrze, że się podoba wszystkim, którzy na Was zaglądają. Bardzo dobrze, że Wam się to Mamy taką nadzieję. podoba. Teraz się obejrzymy właśnie taką pieśniczka, kaj wszyscy razem i publiczność, i wykonawcy śpiewają. Był rozfajny dzień, deszcz i słońce też. Moja staro leży se i łopolo się. Z nieba bije żar, a na piecu war. Przekożunka czekują na gości, na kawa i bal. Niech zabawa trwa do rana, niech muzyka rozweselo. Weź kamracie swoja frela i ubawcie fajnie się. Niech zabawa trwa do rana, niech muzyka rozweselo. Weź kamracie swoja frela i ubawcie fajnie się. Chodźcie bracia wraz, póki mamy czas, do zabawy was zaprosić, razem bawmy się. Miliu będzie śpiewał, buła zaś polewą, a Ilona tańczy dance, jak Stanik grywał jazz. Niech zabawa trwa do rana, niech muzyka rozweselo. Weź kamracie swoja frela i ubawcie fajnie się. Niech zabawa trwa do rana, niech muzyka rozweselo. Weź kamracie swoja frela i ubawcie fajnie się. Bawmy się, jeszcze mamy czas. Zapał ducha, serce chce jeszcze bawić się. W jeden zwykły czas, by obiecać wam, do zabawy was zaprosić, więc bawmy się. Niech zabawa trwa do rana, niech muzyka rozweselo. Weź kamracie swoja frela i ubawcie fajnie się. Niech zabawa trwa do rana, niech muzyka rozweselo. Weź kamracie swoja frela i ubawcie fajnie się. No i widzicie, tak ludzie śpiewają, jak zaglądają na śląskie szlagiery. Fest się z tego raduje, no i fest się raduje, że dzisiaj żeście tu u nas
gościli. My się My też się- bardzo cieszymy. No właśnie, my się też bo bardzo zawsze dziękujemy za zawsze zaproszenie. Przede wszystkim dziękujemy za zaproszenie. Zawsze my się jakoś mijali tam na scenach, ale nigdy Wszystko nie mieli szybko, takiego wszystko kontaktu bezpośredniego, nie? Także bardzo Także się przynajmniej cieszymy, my że... się poklachali dzisiaj. No, Dokładnie. Tak to jest, że nieraz się trzeba siednąć, pogodać, Tak jest. poklachać. Pomału już nasz program dobiegł końca. Liczę na to, że nas jeszcze odwiedzicie. Z miłą chęcią. Bardzo, bardzo dziękujemy za zaproszenie. Paweł, na pewno będziemy. Bardzo się cieszę. Fest się raduje. Dziś gościli w naszym programie Szlagiery i Wice w telewizji TVT Reni i Marko, czyli zespół Metrum, a my widzimy się oczywiście tradycyjnie jutro w liście szlagierów po śląsku, a w niedziela za tydzień o 18:00 kolejny odcinek programu Szlagiery i Wice. Zapraszam Was na Śląską Muzykę w naszej telewizji. Trzymajcie się, do zobaczenia.